Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoo la niŋ ali kontoŋ kendoo la, n na ali baadiŋ Alhaji Adama Array Radio Spain banko kaŋ salisato ɲiŋ kono bii. Ɲiŋ March karoo tili 1 ɲiŋ na, ɲinaŋ saŋo kono 2023, ŋa naa kibaaroolu kuŋolu futandi ali la aniŋ details o doolu. Ŋa foloo Standard Newspaper, teacherso ɲiŋ i ye a sentence kasoo sanji 15, komeŋ a la karamta dindiŋo, i ko a ye wo le business ka traffic. Ka continue hani bii kibaari kuŋolu la, meŋ fintita Standard Newspaper. Doo ɲiŋ i ko NPP i la Brikama Area Council aspirant, a ye bayiroo ke, dukudukoo meŋ be keriŋ ko ate ye foɲo la, ate loo la, wo ye bayiroo ke ɲiŋ ne la. N naa duŋ na kibaaroo ɲiŋ kono, niŋ n bota wo to fanaŋ, moolu meŋ be siiriŋ kootu koloolu, i jaakalita baake saayiŋ de, ɲiŋ baaroolu meŋ be i la wo dinkiraalu to teŋ, suutoo muumeo be ke i moyi ne bulu kuma feŋo la, aniŋ fanaŋ drug abuse meŋ ka soto jee to, criminal kuwolu meŋ ka soto jee to, jee a semboo warata kabiriŋ ɲiŋ fiyewo. Kabiriŋ ɲiŋ beŋo soto i niŋ stakeholders wolu teŋ, i ye ɲiŋ kumakaŋo dante wolu to. Ka continue hani bii GRA, wo lemu Gambia la ɲatanka kanna customolu teŋ, i ye i la moolu staffolu le karandi ɲiŋ system kutoo meŋ i ka a fo meŋ na digitalization o ɲiŋ, i ye i karandi wolu la. Ɲiŋ musu kafoo meŋ be komeŋ loyal teŋ, wolu fanaŋ naata naa kuwo doolu fanaŋ taa sande siloo meŋ i ka a fo ko musoolu aniŋ dindiŋolu puru i si naa, i fanaŋ si fenkoo soto noo justice, i si access soto justice ɲaama aniŋ kuu koteŋolu. Yoo, niŋ n bota wo to hani bii, ka taa, First Lady a ye ɲiŋ fo beŋ dulaa to ko Afrikanoolu la ɲaatonkoolu fanaŋ saayiŋ ɲanta mansakundaa marali kendoo ɲanta wo le ke la kuwolu kummaa ti saayiŋ komeŋ ko wolu ke kuwolu foloo ti, niŋ i ye mansakundaa kutoo, sorry, mansakundaa kendoo, marali kendoo, niŋ i ye wo ke i la kuwolu foloo ti, i ye wolu kutakutayandi, i si naa je ko Afrika fanaŋ si faliŋ soto noo ɲaamiŋ. Ka continue, jaŋ, meŋ be ko na Central Bank la governor, a ko i ye a jiibee seefaa dalasi seloo meŋ wo saabu na feŋolu mennu ka jii Senegal banko kaŋ i la pooroo to a ka naa Gambia la, wo ye a tinna ko moo jamaa ka suula seefaa la, wo ye a tinna seefaa daa ka sela. Duŋ seefaa maŋ ke feŋ ti itolu ka a stock, a maŋ tara i la systemo kono. Seefaa mu wo kodoo le ti Gambia banko kaŋ meŋ a maŋ tara i la systemo kono. So ŋa taa Point Newspaper, Point Newspaper, kibaari foloo meŋ finta Point Newspaper, wo lemu Defense Council ɲiŋ meŋ be ko Lamin S Kamara meŋ be ɲiŋ kudeta laalu meŋ ye tuumi teŋ, i la lawyer ɲiŋ meŋ be ko Lamin Kamara, ate le fanaŋ ye mansakundaa la seedoo ɲiŋ a ye wo le cross examine. Niŋ n bota wo to hani bii, continue kibaarolu la, meŋ fintita Point Newspaper, Central Bank ye kumandiroo ke a ko Gambiyankoolu ɲanta a kata la saayiŋ fanaŋ na kodi kayitoo ɲanta ka a mara kuu noo ɲaameŋ, i si naa je ko a bee te moromoro la, a bee te faranfaraŋ na, a bee ka noŋ, a be sunkaŋ na ɲewolu niŋ feŋolu la, bayiri a maŋ wo to fo jee, bari a ko sa a jiibee ɲewaafilaalu niŋ dinkiraa koteŋolu, wolu faŋo ka i buloo fita kodi kayitoo ɲiŋ ne la, ka i buloo jaandi a la niŋ i bunoo sinanta, wo mu kuu le ti, wo maŋ ɲaŋ na ke la. So ɲiŋ kodi kutoo, a ko moolu ye a mara kuu, kodi kutoo meŋ be finti la March karoo ɲiŋ kono teŋ. Ka continue, i ko jaŋ fanaŋ koteke, i ye ɲiŋ kewo ɲiŋ, i ko i ye a soroŋ sanji 15 la, meŋ teachers wo le mu, a la karamta dindiŋo, a ye wo le waafi, ka traffic be pare fanaŋ, i ka a fo meŋ na ko false pretend, a ye kuma le fo, a ye komeŋ tribe kuwo to, ɲanta taa dinkiraalu meŋ to, naata naa ke faniyaa ti, a la siloo ɲiŋ divert, a samba dinkiraa koteŋ. Alhaji Mbye, saayiŋ i ko ate le mu Commissioner of Operation ti, ŋa a jiibee santeŋ, because ate sayita meŋ noo to, Jallow, wo retire-ta le. I ye ate elevate le, i ye a la fonkoo ɲiŋ lafaa le, a la palaasoo ɲiŋ ko a dedicated, committed and service-tested customs officer has been handsomely rewarded with a resounding promotion to the position of Commissioner of Customs at the Gambia Revenue Authority. Wo ɲiŋ Alhaji Mbye, i ye a promote le, santeŋ m be temboo meŋ to ɲiŋ, ate mu moo le ti meŋ i ye a promote le, GRA la management ɲiŋ, wo le ye a la ɲiŋ palaasoo lafaa, saayiŋ niŋ kuma, ate be operation ne. Saayiŋ i ye a samba wo le to, a fanaŋ mu keebaa le ti saayiŋ m be temboo meŋ to custom ɲaatonkoolu kono. So, ɲaatonko baalu teŋ meŋ be ko i la Commissioner General, CG, wo le ye ɲiŋ elevation o ke a la palaasoo ɲiŋ na. Ka continue hani bii, ate jaŋ fanaŋ fintita First Lady a la kumakaŋo ɲiŋ, i ye meŋ fo nuŋ. Jaŋ fanaŋ Mayor Bensouda, i ko a ye bere foloo laa niŋ i naata Kanifina stadium o ɲiŋ na. Daameŋ aniŋ paakoo ɲiŋ i be meŋ build la, meŋ bi taa kaaɲaŋ na 1,600,000, ɲiŋ be i la planoolu le kono meŋ be ko ɲiŋ, i ka a fo meŋ na TEC, i la environmental transition o meŋ ɲanta ke la wo maafaŋo ɲiŋ na. UNESCO, wolu fanaŋ naata naa programme o ke, i niŋ moolu meŋ i ka a fo HPEC, puru ɲinindiroo la feŋ ne i ka a fo meŋ na elevate, ka cikandiroo ke musoolu la, musoolu meŋ be ko artistolu, female artist. So, ŋa taa i la duuma kibaaroolu to meŋ be ko, i ka meŋ kumandi national news la. Ka continue na university ɲiŋ, i ko wolu fanaŋ ye ɲoo kalamutandi, wo n si a fo doroŋ batch kutoo ye orient, meŋ niŋ i naata a jiibee ɲiŋ karamuta dindiŋolu teŋ, meŋ santeŋ meŋ naata karambuŋ ɲiŋ to. NCCE, Unvoted Education, komeŋ ɲinnu civic education olu be moolu karandi kaŋ puru moolu doroŋ i si i la ɲantoo niŋ i la bankoo la luwaalu loŋ, santoolu la dinkiraalu tutaaree, wolu be moolu karandi kaŋ. Karte fawoo kuuɲaa la ɲiŋ local government karte fawoo meŋ ka naa teŋ fo moolu si karte fawoo la kummaayaa loŋ aniŋ fanaŋ dayiloo meŋ ye a tinna moolu ka a ke. Sunchu Alhaji, i la Gulf Youth, wolu fanaŋ naata naa Islamic Conference o ɲiŋ ne ke. Niŋ m bota wo to hani bii i ka a fo Ida's Idea, komeŋ Ida la idea ɲiŋ Training Institute a ka moolu karandi, meŋ moo jelu le graduate a la karambuŋo ɲiŋ to meŋ be ko moo 17 studentolu teŋ. Wo fanaŋ finta Point Newspaper. So, ɲiŋ ne mu Point la kibaari kuŋolu ti meŋ santeŋ i fintita bii to foloo. M bi naa ɲaato domandiŋ, a second after a short break. Bembaariŋolu, ŋa continue kibaaroolu la santeŋ. N lafita meŋ na detailsolu samba la ali naŋ kabiriŋ m bota headlineolu ɲinnu to. So, ŋa jiibee, ŋa foloo Standard la kibaari foloo ɲiŋ, meŋ be ko teachersoo meŋ a la studento ɲiŋ a wo le traffic. Ŋa taa wo to foloo, ŋa foloo Lamin Cham niŋ Aisa Tamba le ye ɲiŋ kibaaroo safee. I ko meŋ keta dramatic landmark case, ɲiŋ kiitiyo a semboo warata baake le, komeŋ karamuta dindiŋo, a la teachersoo ɲiŋ, meŋ ye a sentence sanji 15 kasoo. Puru muŋ na doroŋ a ye siloo le sooneyandi komeŋ moo ye, moo la karoo la meŋ be ko school, i ka a fo meŋ na, a ye siloo le yele a ye, i ka a fo meŋ na school trip, komeŋ karambuŋo ɲiŋ ɲanta taa dulaalu to. Wo ye a tinna ko ɲiŋ wo le naata naa ke kuu ti meŋ i ka a fo ko meŋ na trafficking of his student, wo leŋ a be a la moolu, karammuta dindiŋolu samba kaŋ feeroo kono ne ka taa i waafi dinkiraa kote to, OK Business jee to. Ɲiŋ sunkutu dindiŋolu meŋ ye i samba Muritani bankoo le kaŋ, kiiti dulaa ye meŋ yitandi. The trial, komeŋ kiitiyo ɲiŋ, meŋ a datita kabiriŋ February karoo kono 2020 saŋo kono, sanji 2, 3 koomanto, moo si a fo before Justice A.T. Hosea. Komeŋ ɲiŋ justice ɲiŋ wo le be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ kunna, mbote meŋ too fo la teŋ well over 2 years, komeŋ m be a fo la ɲaameŋ meŋ tambita sanji 2 la ko, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, meŋ i ka a je ko moo si a fo dramatic account of how ɲiŋ kuwo keta ɲaameŋ, much anticipated, jamaa be meŋ batuŋ kaŋ, i ka a fo meŋ na school trip, meŋ ye laa hidaa la, itolu karammuta dindiŋolu teŋ. Ended, a naata naa labaŋ muŋ ne to, disaster, masiiboo, wo le boyita dindiŋolu kaŋ ɲiŋ school trip o ɲiŋ na karoo ɲiŋ na. I meŋ dante kiiti dulaa ɲiŋ to. Ka continue ɲiŋ minnu ye mantooroo soto teŋ, a ko ɲiŋ sunkutu dindiŋo faŋ saayiŋ ate be sanji 21 ne, meŋ a fo ko he was a student in grade 11, ate be grade 11 ne to. Aniŋ fanaŋ a member of the school's drama, ate duŋ fanaŋ be sunkutu dindiŋolu kono le meŋ ka ɲiŋ feeyaa kuwolu ke jee to, doŋolu niŋ kuu koteŋolu to teŋ karambuŋ ɲiŋ to, ate be wo le kono. So i la troupe o ɲiŋ, komeŋ i la wo groupe o ɲiŋ. Musoo ɲiŋ a ye meŋ dante, i ko 2019 saŋo kono, Mr. Jatta, meŋ mu a la teacher ti, inform her, a ye ɲiŋ fo a ye ko, a ko i la karambuŋo ɲiŋ bi naa wuli la ka taa Ghana bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye trip o ɲiŋ arrange le with departure luŋo meŋ ɲanta taa la, wo lemu July karoo tili 31 la, which he later, meŋ naata naa ke, n si a fo 29th July, July tili 29 lemu 2019 saŋo kono. Bari i daa meŋ fo maŋ naa taa wo to. She testify, musoo ɲiŋ a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko Mr. Jatta, i la teacher ɲiŋ, ate i ɲininkaa puru ka kafu wo trip o moolu la puru ka a je ko ka arrange ka kuwolu ke ka meŋ na puru ate naa se beŋ dinkiraa to, wo tumoo ate ko moo doolu taata le wolu be baara, bari ate niŋ ɲiŋ sunkutoo ɲanta ka beŋ baara le, wo waatoo ɲiŋ na naata naa meŋ fo I join other students there, komeŋ aniŋ doolu minnu be jee to, aniŋ i si kafu ɲoo, i taa ɲoo la ka taa Ghana, komeŋ ate ye a yitandi ɲaameŋ, bari moolu ye a ɲiŋ, a daŋ ne ka teyi. Ka continue, a ko haa, that the bus leaving for Ghana had left. A ko motoo meŋ, boosoo meŋ ɲanta ka i samba already a bota le, a taata. So wo le ye a tinna a ko a ɲanta teyi la baara, i ye beŋ jee to, so i si naa bula boosoo ɲiŋ na meŋ bi taa i fee la Ghana bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a laahidi meŋ na aniŋ doo koteŋolu teŋ. Ko victim o ɲiŋ, ɲiŋ sunkutu dindiŋo ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko they were instead, i maŋ naa i samba Muritani, Ghana de, i naata naa i samba Muritani bankoo le kaŋ, daameŋ i naata naa i maabo jee to ka i waafi, ka i ke joŋolu ti, komeŋ n si a fo doroŋ, i ka a fo sex slave, komeŋ ɲiŋ, i niŋ kewolu le ke la, ka i waafi kewolu le la, i ye i dii kewolu le la, mennu be tiɲaa kaŋ jee to for the place o wolu, puru doroŋ i be ɲiŋ, i ka taa i faŋ enjoy i la jee to, ɲiŋ kewolu mennu ka i ɲaa maabo le, i ka a fo meŋ na mask faces each time niŋ i bi naa futa la i ma puru niŋ i ye i laa, i ka i ɲaadaa maabo le, i buka i suutee jumaa le faŋo niŋ i ka i laa, ka kafu. A ko they came to have sex with them. Komeŋ waati waati ɲiŋ kewolu mennu ye i waafi i ma teŋ, i ka naa naa le niŋ i soolata le waatoo meŋ na ka naa naa ka kafu. Making it impossible to identify. I ka i ɲaa meŋ muuru teŋ, leŋ tukundiŋolu niŋ leŋ feŋolu le teŋ, wo ye a tinna ko i buka i suutee noo jumaa le faŋo faŋo niŋ i be ɲoo la. Ɲiŋ moolu mennu ye mantooroo soto teŋ, wo victim o ɲiŋ a ye meŋ fo kiiti dulaa to, musoo sunkutu dindiŋo, a ko that in her case, ate faŋo la kuwo ɲiŋ to, a ko the men, moo meŋ, usually, ɲiŋ moolu mennu ka i lafi waati wo waati ka drogue olu dii i la puru ka drogue, komeŋ i buka naa kuu kalamuta noo. Wo niŋ i ye a jiibee each time, waati wo waati niŋ itolu, niŋ a wulita soomandaa, a ka naa a loŋ wo le to ko i si naa je ko ɲinnu ye i laa fee le, i ye a abuse le, komeŋ ka taa ka sapu a kaŋ, ka ɲiŋ kuu siifaalu ke a la, meŋ be ko ka i kafu a fee. Musoo ɲiŋ a ye meŋ dante ko after enduring the terrible routine of sexual exploitation, a tambita ɲiŋ kuwo meŋ bee kono teŋ, meŋ be ko i ye ɲiŋ alhaali jawoo meŋ ke a la teŋ, for 5 months, kari 5, a ye ɲiŋ tumoo meŋ soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ kuu siifaa to i ka wo le ke a la jee to. Musoo ɲiŋ naata naa meŋ decide wo le mu a ko kuu wo kuu bi jee, mantooroo wo mantooroo la karoo la, a la life ɲiŋ meŋ be ko a niyo la karoo la, a be a kata la le ka planoo ke puru ka kana a ye siloo ɲini a be finti la ɲaameŋ. Musoo naata naa kata puru a kana taa ɲiŋ dinkiraa to, daameŋ a be mara la mennu bulu, i ka a fo meŋ na captors. Luŋ kiliŋ, as they were praying, wo tumoo i be sali kaŋ kooma behind the room, komi ate ka i laa buŋo meŋ kono, a kooma jee i be sali kaŋ, wo tumoo la a naata naa kana. A selita escalier la ka finti palanteeroo la ka sneak ka taa. A ye meŋ dante, ɲiŋ ne keta a la kana ɲaa ti, a ye meŋ fo kiitiidulaa ɲiŋ to. Ka continuer, musoo naata naa meŋ fo wo le ɲiŋ to ko that her mother, baamaa naata naa kata wo ye topotooroo ke a ye, puru a barimmaa la karoo la si naa meŋ be Senegal la, a si a la triboo ɲiŋ organise noo ɲaameŋ puru a si muru naa. She was taken to hospital. Kabiriŋ a futata Dakar to, i ye a samba lepitaanoo ɲiŋ to, sa fo doroŋ, kabiriŋ a futata i ye a samba lepitaanoo ɲiŋ to, i taata exam, i ka a fo meŋ na medical exam puru bari, aniŋ meŋ ka a kafu a maŋ a loŋ, mu moo siifaa fo kuuraŋ be i la, fo kuuraŋ te i la, fo fanaŋ ɲiŋ moolu mu moo siifaa le mu ti fo i si dimindi ke a la fanaŋ puru doroŋ ka a je ko i si a jiibee. And found to be, nduŋ kabiriŋ wo medical exam ke a la, i ye a je ko ɲiŋ yara faŋ, a konomaata le faŋ kari fula aniŋ too, i ka a fo meŋ na 2.5 months pregnant, komi a la ɲiŋ, meŋ ka a abuse teŋ, sexually abuse wolu le ye a konoma bari. Meŋ keta kuwo faŋ, niŋ kuyaa baa ti wo le mu doroŋ a maŋ a loŋ jumaa la faamu dindiŋo ɲiŋ ti. Victimo ɲiŋ naata naa, i ka a fo meŋ na, a ye test meŋ ke laboratory ɲiŋ to ka a jiibee ko meŋ be a la, wo resulto ɲiŋ a naata naa wo le ke evidence o ti niŋ i naata kiitidulaa ɲiŋ to daameŋ, aniŋ fanaŋ deenaanoo from the pregnancy, wo fanaŋ, who was 9 months, dindiŋo ɲiŋ be kari 9 be temboo meŋ to, wo tumoo kiitiyo be ke kaŋ. She told the court that, a ye meŋ fo kiitidulaa, she does not know, a maŋ a loŋ jumaa le faŋ mu dindiŋo faamaa ti since her rapist, komeŋ ɲiŋ mennu ka sapu a kaŋ, kabiriŋ ate a maŋ kiliŋ suutee kono, bari ɲaa muurileŋo le ka naa waati wo waati niŋ i bi naa la ka kafu a la. Niŋ fanaŋ i ka drogoolu dii a la, a buka tara a faŋ bulu ka a forcer ke le i fee. I mean, dante. Ka continuer, victimo ɲiŋ, musoo ɲiŋ, sunkutu newo, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko her education, a la karaŋo ɲiŋ too was halted, a la karaŋo ɲiŋ loota le, bari a taata triboo meŋ na, a maŋ a yila ko ɲiŋ waatoo be a tara la jee to, aniŋ fanaŋ a naata naa konoma, wo fanaŋ waatoo kono a naata naa karaŋ buŋo ɲiŋ to, wo ye a la karaŋo tardi. A ko what happened to her, komeŋ meŋ keta a la ko lamenting ɲiŋ keta niikuyaa kuu baa le that had she not suffered this experience, she would probably be in college now. Ko niŋ a naata ɲiŋ maŋ ke a la nuŋ, ɲiŋ keta niikuyaa baa ti, a ko then nuŋ bii a be a tara la college le, a ye meŋ dante. So, m be wo daŋ na wo le to ŋa continuer kiiti, kuma koto la meŋ be taa kibaari bundaa ɲiŋ to, n te a bee karaŋ noo la, komeŋ m buka laa jiibee la niŋ ŋa most important part of the stories niŋ ŋa i karaŋ n si naa je ko n si jump noo ka taa. So ŋa taa NPP la aspiranto meŋ a ye bayiroo ke Dukudukoo be keeriŋ ko a ye ite foɲo la a te naa loo la Brikama la chairmanship ɲiŋ na meŋ mu Darboe ti. Lamin Cham Standard wo le ye ɲiŋ safee, a ko as a supporter of the governing National People's Party, komeŋ ɲiŋ ate mu ɲiŋ patiyo faasaalaa le ti meŋ be ko NPP. Meŋ a ye patiyo ɲiŋ ate ye a sisoo faa la baake le for imminent selection. Ate a be laariŋ ɲiŋ na ko i be a tomboŋ na le niŋ i naata jiibee ɲiŋ May karoo tili 20 la karte fawoo meŋ ɲanta ke la teŋ i ka a fo meŋ na 20 mayoral election ɲiŋ, aniŋ chairmanolu teŋ. A be jikiriŋ wo le la ko one of the party's aspirants in, komeŋ ɲiŋ mu moo doo le ti meŋ fanaŋ be lafiriŋ ka loo West Coast region ɲiŋ to NPP la karoo la has reckoned meŋ a naata naa kata Standard newspaper kibaari buŋo ɲiŋ to ka a je yitandi la ko, ate moolu ka meŋ fo wo maŋ ke ate la hamoo ti de ka a fo ka i foɲo puru ka loo ɲiŋ chairmanship ɲiŋ to Brikama. Kewo ɲiŋ too mu Basiru Darboe le ti, a bota Tujereŋ ne, Tujereŋ Fara Kunku. A bota wo le to, a ye meŋ fo Standard ye ko that he is concerned, komeŋ suuloo be a la niŋ i naata jiibee a ko ɲiŋ kumakaŋo meŋ ka fo teŋ meŋ a maŋ beteyaa, i ka naa a fo meŋ na Dukudukoo teŋ, wo meŋ be fo kaŋ a la karoo la meŋ be yaayi kaŋ, moolu ka meŋ fo doroŋ that he has, ate a ye i foɲo le, niŋ i naata jiibee ɲiŋ ɲoo saboo meŋ ɲanta ke la Brikama chairmanship ɲiŋ. A ko ate lafita meŋ seneyandi la doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko that I have not withdrawn, a maŋ i foɲo, hani bii a be a la application o, aniŋ fanaŋ kuu kataŋo la a be a ke la le, aniŋ fanaŋ santeŋ renounce my aspiration, aduŋ a be a la Kanoo ɲiŋ ka loo ɲiŋ dulaa to puru NPP tiketoo ɲiŋ naa bo bambandi kaŋ ne, a bo yitandi kaŋ ne baake. A ko there is no truth. A ko tooɲaa te ɲiŋ kumakaŋo kono meŋ be taama kaŋ. Ɲiŋ mu malicious campaign le, campaign le meŋ i be moolu filindi kaŋ baa. Niŋ i naata a jiibee wanting to elbow me from the race. Komeŋ wo leŋ doroŋ puru ka ate kaba kunkuŋ ka a bondi, ka a noononkuŋ ka a ɲorindi ka a bondi fonkoo ɲiŋ to, ɲiŋ ɲoo saboo meŋ ɲanta ke la teŋ. By peddling, ka naa feŋ fintindi meŋ be ko information o meŋ maŋ ke tooɲaa ti, wo leŋ kibaaroo ɲiŋ a la karoo la ate Darboe ye meŋ dante. Mr. Darboe is among nine people, ate keta moolu ti meŋ moo kononto meŋ be looriŋ NPP la karoo la meŋ be labetiŋ ka ke flag bearer ti, wo ka loo tiketoo la, ɲiŋ NPP la tiketoo Brikama chairmanship ɲiŋ to. Kaatu ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kono, incumbentoo be jee le meŋ be ko ɲiŋ moo konontoolu, meŋ be ko Sheriffo Sonko, listoo ɲiŋ kono, to have applied for the NPP. Ɲiŋ bee lafita ka loo NPP tiketoo ɲiŋ na la chairmanship election o ɲiŋ to. Wo fanaŋ danta wo le to. Sorry. Hani bii ŋa continue, m be Standard le, ŋa taa jaŋ kootu aniŋ kooloolu, moolu mennu be siiriŋ jee to, ɲinnu i niyo kuyaata baake, ɲiŋ keta kuu le ti meŋ i niŋ kijatoo le be siiriŋ waati wo waati, sako suuto wo suuto, i buka i moyi noo buŋo bulu, baaroolu mennu be jee, instead, baaroolu ɲanta regulate la ɲaameŋ, i la taamandiri ɲaa la, wo maŋ tara taama kaŋ jee to, baaroolu keta discotheque yolu ti, drug abuse and criminal activities naata naa siyaa ɲiŋ maafaŋo ɲiŋ na. Wo kamma la ɲiŋ keta concern ti, i ye beŋo kumandi, beŋo meŋ i ye a ke, i niŋ moolu mennu bee daa be kuŋ noo la ɲiŋ kuwo kono puru i si solution soto noo ɲiŋ kuwo la ɲaameŋ, i ye wo beŋo le ke. Wo kamma la, ko i la suloo meŋ ti ɲiŋ mennu be siiriŋ kooloolu aniŋ kootoo, i ye meŋ fo i be daaniroo ke kaŋ mansakundaa la. Puru ka naa a je ko to, as a matter of urgency, saayiŋ saayiŋ teŋ komeŋ ka a je ko hataajoo kono ka topotooroo ke, ka meŋ na rampant abuse of drug, komeŋ saayiŋ teŋ m be temboo meŋ to drogo a be fata fatariŋ i la wo maafaŋo la meŋ ka use jee to, landa tamboo la karoo la, kuwolu be lafaa kaŋ niŋ i naata i ka meŋ na kuu jawoolu, crime rate, wo be cikandi kaŋ wo maafaŋo la baake le. Niŋ i naata a je feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ rampant drug abuse o, wo le ka wo bee saabu. Residentoolu mennu be wo maafaŋo la, i ye kumandiroo ke mansakundaa la saayiŋ teŋ ka naa ɲiŋ kuwo jiibee hataajoo kono ka topotooroo ke a la. As an urgent measure puru i si naa saayiŋ saayiŋ siŋfaalu taa meŋ a be tariyaa la, niŋ i naata a jiibee, provide them with 24 hours security patrol. Komeŋ i si naa jee to ka poliisoolu samba naŋ jee to mennu be tara la jee 24 hours. Tiloo muumee ka tara murumuru naŋ jee to ɲiŋ kuu siifaalu ka i kanda. Wo ɲiŋ lookuŋ tambilaa ɲiŋ moolu mennu be siiriŋ ɲiŋ dulaa to, i niŋ moolu kafuta ɲoo la, i ka a fo meŋ na Future in Our Hands, wo lem FOIH, ka i kumandi walla i la acronym FIOH. I ye moolu kumandi jee to mennu be ko poliisoolu teŋ, aniŋ fanaŋ anti-crime unit, aniŋ fanaŋ immigration poliisoolu teŋ, ka taa beŋo la dulaa to, i si kacaa noo kuwolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ crime olu, kuu jawoolu meŋ be keriŋ ɲiŋ dulaa to, a be sila kaŋ ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ɲiŋ drug maa meŋ ka ke wo maafaŋo la meŋ a semboo warata, i be siiriŋ itolu la wo siidulaa ɲiŋ to meŋ be ko, i ka a fo dinkiraa meŋ faŋ faŋ Kololi Tavern. Kololi Tavern. Kololi Tavern ɲiŋ kuwo faŋo semboo warata wo maafaŋo. Ko itolu be jalayiroo laa kaŋ meŋ na kuwo kaŋ doroŋ, meŋ kaŋ doroŋ, wo lem rising crime, komeŋ ɲiŋ kuwolu meŋ, kuu jawoolu meŋ be lafaa kaŋ wo maafaŋo la, a maŋ suŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke ɲiŋ drug jawoo meŋ ka maa jee maafaŋo la ka waafi jee to. Ko mansakundaa la failure le keta ɲiŋ dinkiraa to, i boyita jee to puru i si naa regulate ke feŋ na ɲiŋ baaroolu mennu ka tara operate kaŋ suutoo ɲiŋ na wo club wolu teŋ. Aniŋ fanaŋ the absence of regular security patrol duŋ, komeŋ i lafita a la ɲaameŋ, i maŋ wo soto noo jee to, komeŋ security mennu ɲanta tankoo ke la jee to, waati wo waati wo maŋ soto wo dinkiraa ɲiŋ to, so i ye wo jalayiroo laa mansakundaa kaŋ, wo le boyita wo to. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la wo le wo maafaŋo ɲiŋ. I ko i maŋ kontaani muumee ke, itolu meŋ be siiriŋ wo maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ i ye jalayiroo laa ɲiŋ meŋ ka ɲiŋ suutoo baaroolu bee bulu teŋ, night club wolu teŋ in the neighborhood, i la wo dinkiraa ɲiŋ to for harboring, wo lelu be ɲiŋ moolu maakoyi, maabo kaŋ mennu ka ɲiŋ drogoolu waafi wo dinkiraa ɲiŋ to, criminalolu teŋ, aniŋ saayiŋ teŋ fanaŋ i be kumandiroo ke la mansakundaa la ka a je ko saayiŋ saayiŋ i ye wo baaroolu bee soroŋ, wo baaroolu mennu ka ɲiŋ moolu harbour, wo lemu ɲiŋ drug dealer teŋ. I balanta ɲiŋ na, i be kumandiroo ke kaŋ ko that the club, ɲiŋ dinkiraa meŋ i ka taa jee to was only licensed, license o meŋ dii i la puru i ye operate, wo le ɲiŋ ti doroŋ as a bar, komeŋ baaroolu le mu ti ka taa jee ti ka doloo miŋ doroŋ ka taa tiloo ɲaalama i ye soroŋ, niŋ suutoo bi naa sii la i ye soroŋ. Bari Ɲiŋ i ye yelemandi le saayiŋ ka i ke muŋ ne ti, night club o, komeŋ suutoo dinkiraalu teŋ. Duŋ i maŋ wo laysinoo dii i la. Wo kamma la woto mansakundaa ɲanta ka topatoo ke ɲiŋ kuwo la. Ko we are worried, ɲiŋ keta suuloo ti baake niŋ i naata about our safety, meŋ be ko, i silata baake i la tankoo la karoo la, aniŋ fanaŋ that of our children, i la dindiŋolu fanaŋ. Ko we have reached a point, saayiŋ i futata tumaa le to meŋ be ko some people, moo doolu saayiŋ teŋ, wolu faŋo i ka sila le puru somandaa misilimoolu teŋ puru ka taa jaamaŋo to suba saloo la, kaatu ko niŋ i ye a jiibee criminalolu mennu be wo dinkiraa ɲiŋ to, a siyaa baata le. Jumaa le ye ɲiŋ fo? Alhaji Sane, meŋ be maabeeta ɲiŋ kafoo ye, ka a fo meŋ na FOID, a ye meŋ fo journalistolu ye ɲiŋ beŋ luŋ ɲiŋ na. Ka continue, he said, drug are rampant, a ko drogue be fata-fatariŋ ne, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ dindiŋolu teŋ, aniŋ fanaŋ kambandiŋolu niŋ sunkutundiŋolu who abuse, ɲiŋ mennu ka ɲiŋ drogue maa, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ɲiŋ drogue ɲiŋ end up being violent, a ka naa muŋ ne, ka i daa jikoo to wala i ka naa saŋara le, waati wo waati aggression le ka boyi moolu kaŋ ka violent, ko ɲiŋ drogue maa ka wo le samba naŋ ɲiŋ sunkutundiŋolu niŋ kambandiŋolu la karoo la. A ko imagine, a miira a jiibee doroŋ, a ko sako musoo mu musoo ti, a ko niŋ a naa a ka taa, a ka jooraŋo sika, a ka boyi moolu kaŋ, kewolu kaŋ, a ko wo mu kuu le ti meŋ moo si wo kuwo miira noo baŋ? A ko this is unbecoming of the Gambia we all love. Komi a ko ɲiŋ keta kuu le ti meŋ bi naa kaŋ saayiŋ teŋ Gambia la karoo la meŋ, m bee be tintiŋ kaŋ meŋ na, Sane ye meŋ lafaa a la kumakaŋo kaŋ. A ko there is no regulation. Ɲiŋ dinkiraa to, mansakundaa maŋ tembindiroo ke kuwolu la, i ɲanta operate la ɲaameŋ ɲiŋ night club wolu la, komeŋ waatoolu dii la, aniŋ fanaŋ tumoolu mennu i ɲanta ka yele ka soroŋ. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti will be playing loud music, komeŋ ɲiŋ waati wo waati suutoo ɲiŋ i ka tara misikoo play la meŋ a semboo warata baake suutoo muumee until fo somandaa tele 6. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti moo te ɲiŋ muɲaŋ noo la, moo te soŋ noo la ɲiŋ na de, all standard ɲaa wo ɲaa la a ye meŋ dantee. Ka continue, hani bii, a ko dinkiraa meŋ i ka a fo jee Apple Tree, Future, ɲiŋ fanaŋ mu kafoo le ti meŋ maabeeta ɲiŋ dinkiraa to jee beŋo ɲiŋ to, in our hands, i ka i kumandi meŋ na ɲiŋ dinkiraa fuloolu Apple Tree aniŋ Future in our hands. Apple Tree mu karammoo le ti, aniŋ fanaŋ West African Insurance Institute, aniŋ fanaŋ other learning institutionolu, karammoo koteŋolu within the vicinity mennu be wo maafaŋo la, kooloolu, kootu, are mostly affected, wolu le keta dinkiraalu ti mennu ye mantooroo soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Ka continue hani bii, niŋ i ye a jiibee i ko, let me bring it down. Ka continue, meŋ be ko ɲaatonkoo, ate be karammoo meŋ to, i ka a fo a ye principal o ɲiŋ Apple Tree, i ka a fo a ye ko Ademi Soretin. Ademi Soretin, meŋ dantee a ko ate la karammoo ɲiŋ, wolu ye kuu jamaa jamaa le experience wala koleyaa kuwolu la karoo la meŋ be dendiŋ moolu ka naa ka boyi, ka duŋ i la karammoo kono ka boyi i la karamto dindiŋolu faŋo kaŋ, ka karammoo daa kati ka duŋ kaŋ, ka i la, siiɲaa jamaa la, ɲiŋ bandiyolu teŋ, i ka duŋ karammoo kono, i ka naa, i ka i forcer, dindiŋolu forcer, i la bankuloolu mennu ka tara i buloo faŋo to from the student, i ka i wafu buloo to, i ka a buusi le, i niŋ a ka bori ka taa. Principal o ɲiŋ ye meŋ dantee. Ka continue, m be hani bii ate wo dinkiraa kiliŋo to, dinkiraa meŋ i ka a fo National Assembly member, wo lemu n na député buŋo ɲiŋ kewo meŋ a bota Bakau le, i ka a fo a ye Hassan Touré, meŋ ate taata jumaa le tooyaa la jee, wo lemu Serekunda West député wo ɲiŋ at the meeting, meeting wo ɲiŋ na karoo la. A ye meŋ dantee wo le ɲiŋ to, a ko the government and its stakeholders, mansakundaa aniŋ a dookuuɲoolu teŋ should look into, i ɲanta ka jiibeeroo ke ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ka bo naŋ mintoo maa faŋ na, tubaaboolu ka a fo meŋ root cause, meŋ ye ɲiŋ saabu ɲiŋ drogoolu teŋ, ɲiŋ meŋ a ka abuse bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ fanaŋ saayiŋ niŋ m be temboo meŋ to, drug abuse semboo be wara kaŋ n na bankoo kaŋ ne, aniŋ kuu jawoo, bari drug is related to crime. Bari drug abuse ka ke daa wo daa, bandiyolu le ka tara jee, be pare violent people le ka tara jee to. Wo kamma la ɲiŋ mu kuu le ti mansakundaa ɲanta ka jiibeeroo ke jee la baabaake, ate ye meŋ kumboo. Na, the founder and the program manager, meŋ ɲiŋ, i be program meŋ na teŋ, meŋ ye a bondi aniŋ meŋ ka a topatoo, i ka a fo meŋ na Future in Our Hands, komeŋ i ye a toolaa meŋ na, Swedish musoo ɲiŋ, i ka a fo a ye ko Christine Ludal. Ɲiŋ a ye meŋ dantee a ko, if young people have nothing to do, a ko niŋ fondinkewolu maŋ feŋ soto meŋ ke la, a ko wo le ɲiŋ ti ko there are no job, a ko niŋ dookuu te jee to, for them, puru sunkumaŋ fondinkewolu ye, a ko sport fanaŋ meŋ be ko wo area to i ɲanta ka taa afeerlu ke daameŋ, wo natural places komeŋ dinkiraalu mennu ɲanta ka sabati dinkiraalu meŋ to, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti doroŋ, wo lemu doroŋ, i bi taa munta le doroŋ, i be ke la drogue maalaalu le ti, aniŋ fanaŋ ate kuu siifaa kiliŋolu mennu be ko ɲiŋ kuu jawoolu teŋ. A ko wo kamma la niŋ i ye a jiibee the natural place in Kololi, dinkiraa faŋo Kololi is at the night clubs, komeŋ dinkiraa faŋo mu ɲiŋ night clubolu bi daameŋ, aniŋ fanaŋ the drug selling stationolu, itolu le mu dinkiraalu ti ɲiŋ drogueolu ka waafi dinkiraalu meŋ to. Ɲiŋ Swedish nationalo ɲiŋ, a ye ɲiŋ yitandi baake jee to a la suuloo meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuu siifaalu la, aniŋ sako meŋ be ko, a ko Gambia fondinkewolu, wo dindiŋolu, i ka moto siifaalu borondi, wo motoolu ɲinnu, meŋ moto daajawu baa le mu wo motoolu ti, wo duŋ, a ko drogue waafilaalu, fondinkewo ye wo je wo moto siifaa kono, drogue waafoo, a ko wo dammaa le ke. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ ne ka a tinna faŋo, doo koteŋolu fanaŋ be ka naa duŋ a kono i ka ɲiŋ kuwo ke, meŋ yitandi ɲiŋ moto kuta, moto ɲimmaa baalu ka meŋ borondi. Ko this kind of fancy cars, komeŋ ɲiŋ moto ɲimmaa baalu ti, a ko these young people, ɲiŋ fondinkewolu ka meŋ borondi teŋ, niŋ i ye a jiibee i ka a fo meŋ na to ɲiŋ a si ke a ka hakkiloo wiisi waasandi le, a ko a ye meŋ fo wo la karoo la. Bari wo fondinke dindiŋ mereŋo be wo moto daajawu baa borondi noo la ɲaadii kono wo jawo kono, a ko ɲiŋ mu kuu le ti, a ko is mind boggling. A ko, I have three children. A ko ate diŋ saba wo le be a bulu in Sweden, Sweden bankoo kaŋ. Kiliŋo ɲiŋ moo le ti meŋ ate ye PhD le soto computer science ɲiŋ, a diŋke doo ɲiŋ. Naata naa doo fanaŋ fo, a ko wo fanaŋ ye master le soto degree, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ meŋ ka siloolu dedaa. Aniŋ fanaŋ doo be jee, aniŋ mining, ko lem bankoo la karoo la. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee sabanjaŋo ɲiŋ, wo fanaŋ ye master degree le soto, niŋ i naata doctoryaa ɲiŋ ne i ka a fo meŋ na medical service. A ko bari ɲinnu kono, kiliŋ te jee meŋ se wo moto siifaalu meŋ a ka i je Gambia fondinkewolu bulu, meŋ se wo saŋ noo Sweden bankoo kaŋ, a la wo diŋolu mennu ye PhD master degree be mennu bulu. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti mind boggling. So, a be meŋ fo kaŋ doroŋ, tubaaboolu ɲaa be looriŋ ɲiŋ kuu siifaalu kaŋ ne, wo kamma la a naata naa meŋ kumoo, a ka kodoo meŋ daani puru ka naa maakoyiroo ke Gambia, a ko saayiŋ teŋ, mennu ka kodoo dii a la doonoolu teŋ, wolu meŋ, niŋ i naata Gambia, ka Gambia fondinkewolu dindiŋolu je moto siifaalu kono, moto daajawolu teŋ, saayiŋ i buka paree puru ka doonoo ke a ye. Puru, bari i ka a fo a ye ne ko, ite ko i ye kodoo samba daameŋ fuwaarata wo to. I la dindiŋolu ka moto siifaa borondi, wo semboo warata le. A ko wo keta kuu le ti meŋ wo ye a tila ɲiŋ fundraising meŋ faŋo a ka a ke puru ka a samba naŋ Gambia, a bataandi jee to le. Ka continue, niŋ i naata a jiibee ko, a ko ate le NGO, wala ɲiŋ kafoo ɲiŋ saayiŋ niŋ kumoo a be fo kaŋ, a moolu mennu ka a maakoyi, mennu i kana naa bankoo kaŋ, niŋ i ye bankoo, ka a je ko Gambia dindiŋolu la behavior, meŋ be ko ɲiŋ drug riding youths, komeŋ ɲiŋ meŋ ka ɲiŋ drogueo ɲiŋ taa, i ka a waafi ka ɲiŋ feŋ siifaalu meŋ borondi, wo ye a tinna ko saayiŋ i lose the hope la puru ka a maakoyi. For his part, ate la karoo la doo diyaamuta meŋ be ko karandirilaa, meŋ be ko Gambia Tourism Institute, i ka a fo a ye Francis Mendy, ate ye meŋ dante ko, Mansakundaa should look for means, a ɲanta ɲaalu je la de meŋ be ko ka topatooroo ke kuwolu la, i ka a fo meŋ na ko indiscriminate dumping, sako ate be ɲaama fo wo la karoo la meŋ be dendiŋ waste, ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to fanaŋ, Mansakundaa ɲanta ka jiiberoo ke wo to la, aniŋ fanaŋ maakaŋo meŋ ka soto ɲiŋ night clubolu la karoo la, ɲiŋ teacher meŋ fo, lecturer ɲiŋ. Ko COTU anti-crime commander meŋ be ko RSM Kor express frustration, ate a ye meŋ yitandi jee to beŋo ɲiŋ to, ko ate a jaakalita le a maŋ a la meŋ ke la over the vilification of all good police, komeŋ niŋ i naata police kendoolu meŋ be like meŋ be dookuwo la laata ko, saying, komeŋ a be meŋ fo kaŋ, playing a huge role, i be katakuwo meŋ ke kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, niŋ i naata a jiibee bankoo kaŋ santeŋ puru tankoo ka koleyaa kuwolu meŋ be jee to, so tobendi noo ɲaameŋ. Ko we have a big problem, n na kuwolu koleyaata m bulu de meŋ warata bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko every serious officer, moo wo moo niŋ a naata polisoo le mu ti, serious le dookuwo la, doing his best, a be a la katakuwo ke kaŋ ne puru i si naa a je ko ɲiŋ criminalolu i si naa ke i dandi noo ɲaameŋ. Very public, niŋ i naata a jiibee public, musoolu la karoo la, wo meŋ be dookuwo la ɲiŋ dinkiraa to polisoolu teŋ kewo is protecting, komeŋ i be meŋ kanta kaŋ. Ko when I was first posted, kabiriŋ i ye a samba kutake, kabiriŋ Gor Jimbu bota ɲiŋ dulaa to i ye ate samba jee, a ye meŋ fo a ko, I was very strict. Wo tumoo a ye kuwolu kontindi baake wo maafaŋo la. A ko, will go to, a ko moolu kana bo jee to, wo maafaŋo moolu ka taa, National Human Rights Commission ɲiŋ to ka i kalaamu jee to ko be miŋ ke kaŋ jee to, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ. Aniŋ fanaŋ i ka taa social media fanaŋ i ka kuwolu safee jee to, komeŋ niŋ i naata a jiibee itolu be maaɲaa miŋ na, wo maafaŋo ɲiŋ na a maŋ diyaa, komeŋ ɲiŋ itolu ɲiŋ polisoolu be wolu la, i la legal activities be wolu le balaŋ kaŋ i bulu, bayiri i ye a je ko wo dinkiraalu ɲanta ka jee control ɲaamiŋ, bari moolu kana taa hadamadiŋyaa ɲantoo commissiono ɲiŋ to aniŋ ka social media keetoo tiɲaa jee to, ŋa a loŋ wo le relaxing. For his part, komeŋ doo fanaŋ diyaamuta, meŋ be ko Kololi la alikaaloo ɲiŋ, i ka a fo a ye Bai Abulai Jobe. A ye kumandiroo ke mansakundaa la puru ka a je ko ka ɲiŋ suutoo baaroolu taa ka i bee sorontu and inspection and provide security for the resident. Donc, ka naa kantaralaalu sotondi, siilaalu mennu be ɲiŋ saatee fuloo ɲiŋ to. So, hani bii ŋa continue GRA ye moo jelu le train, ŋa a loŋ ko GRA moolu i la dookuulaalu karandi dookuwo la, meŋ be ko i buka tax muta la moolu bulu ɲaameŋ, wo le mu duty ɲatangoo, siloo la, siloo meŋ be ko a bi taa internetoo la wo digitalizationo ɲiŋ. Wo kamma la ŋa continue hani bii kibaaroo ɲiŋ, ŋa doo fanaŋ brief domandiŋ, ŋa maŋ wo jamfa baake, meŋ be ko as the country is gradually prioritizing tax digitalization. Komeŋ bankoo santeŋ i be kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, wo le mu i be kuwolu kummaayandi kaŋ ɲiŋ ɲatankoo la kaniɲaa la ka a ke masiŋo la, kana ke manually, ko mu feŋ ne ti a bi taa kaŋ ɲaameŋ, a beteyaa kaŋ. Ko the Gambia Revenue Authority, wo le itolu ti GRA, is preparing, i be parendiroo ke kaŋ komeŋ i la staffolu la puru for the challenges, koleyaa kuwolu mennu bi naa soto la ɲaatonto la i la ɲiŋ dookuwo kono, at least a dooyaata ɲaa wo ɲaa meŋ be ko two staffs drawn from GRA, staff fula i ye wolu bondi naŋ GRA, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na cleaning agents, agentolu teŋ are currently undergoing a 5-day intensive training. Ɲiŋ moolu ti be karandi kaŋ saayiŋ de, karandiroo meŋ a kuliyaata baake on the harmonized commodities description and coding system, komeŋ ɲiŋ mu dinkiraalu ti daameŋ i ka ɲiŋ feŋolu taa ka i bee dadaa la ɲaameŋ, masiŋo buka i detect la ɲaameŋ, jooroo la, karoo la, also i be karandi kaŋ wo la, also known as the harmonized system, HR. I ka a kumandi wo fanaŋ la ko it is a tariff, komeŋ jooroo la, karoo la, wo le mu i ka meŋ na nomenclature of internationally, komeŋ calculator meŋ be, komeŋ internationally standardized, duniyaa bee ka systemo meŋ use niŋ i naata ka meŋ na of the names and numbers, moolu toolu niŋ sifarolu teŋ puru muŋ na doroŋ to classify, ka suuteeroo ke feŋ na, wo ka feŋolu ka i fatandi, ka meŋ na trade products, komeŋ feŋolu mennu ka waafi, meŋ dadaata a be masiŋo meŋ be wolu fatanfansi la ɲaameŋ. The 5-day training is funded by, ɲiŋ tili luulu karandiroo meŋ be a ke kaŋ teŋ, mennu ye kodoo diyaa i la puru ka karandiroo ɲiŋ ke, i ka a fo i ye ko the World Customs Operations Organization, wo le ye ɲiŋ WCO, wo le ye kodoo ke ɲiŋ kunna, aniŋ fanaŋ European Union la Cooperation Fund ɲiŋ a bota woto fanaŋ to le. So, ŋa woto bula jee ŋa taa, ŋa jiibee how many minutes we've gone through, 37. So, saayiŋ ŋa taa this place, ŋa jiibee governor ye meŋ fo kodoo la karoo la. Donc, ŋa continue jaŋ, Buwa Sedi a ko, niŋ i ye a je ɲiŋ seefaa seleta baake ka dalasoo daŋ baake falindiroo la karoo la, a ko feŋ maŋ a saabu, Gambiyanolu la marsandisoolu bee ka tambi mintoo la, wo lemu Dakar pooroo ɲiŋ. Buwa Sedi ye kaŋo laa meŋ na. So, wo mu jumaalu la fault ti mansakundaa? Niŋ i ye n na pooroo expand, wo hani i maŋ a expand, i ye a sawundi, i taa hani a be ke la kuluŋ fula saba loo dulaa, i ye wo dadaa maafaŋ koto la Tanjeɲoloo, baadaa kotoŋo la teŋ. Wo si n dulaa relief noo le domandiŋ Banjul pooroo ɲiŋ na congestionoo. Bari Banjul na dokoo ɲiŋ buka tambi kuluŋ fula la wo saba. Banku mumewo. Niŋ i ko international shipping dock, wo mu kuu le ti, it's a disgrace and it is a shame. Bankoo meŋ be ko sanji 16 a la independence be a buloo kono. Dinkiraa kiliŋo meŋ saloo, hani bii saloo, kuluŋolu ka sembe wo le bala. Ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, Tabor Bojang ye meŋ safee, sorry, Central Bank la governor ɲiŋ Buwa Sedi la kumakaŋo. Ko niŋ i ye a jiibee, a ko a be meŋ fo kaŋ, niŋ i naata santeŋ, current depreciation, wo lemu na bankoo la kodoo ka jii ɲaameŋ niŋ i naata dalasoo ɲiŋ, aniŋ banta la bank kodoo meŋ be ko CFA, n baadiŋolu teŋ, CFA ɲiŋ, franco ɲiŋ, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a saabu, among kuu jamaa le be jee, among other things, kuu kote jamaa wo le be ɲiŋ dinkiraa faŋo to meŋ maŋ ke hani kodoo faŋo la karoo ti. A ko niŋ i ye a jiibee the increased usage of Dakar Port, ko ɲiŋ Gambia la feŋolu teŋ, saayiŋ teŋ i ka naa baake Senegal poroo ɲiŋ ne to, then janniŋ i be futa la Gambia. So, CFA la seloo aniŋ kuu koteŋ jamaa, ɲiŋ poroo ɲiŋ na usoo meŋ be ke kaŋ Senegal teŋ, wo faŋo ka a tinna le CFA, moolu ka suula CFA la baake bankoo ɲiŋ kono, a tinna CFA la kuwo selendi baake Gambia dalasoo kaŋ. Meŋ ko the demand for major foreign currencies, komeŋ niŋ i naata kodoo moolu ka suula meŋ na ɲiŋ banta la kodoolu teŋ, ɲiŋ like meŋ be ko CFA ɲiŋ, franco, aniŋ Europe la kodoo euro, ka taa America la dollar ɲiŋ, ko puru doroŋ a buka ke feŋ ti to import basic food, puru ka feŋolu order naŋ banta la, n ka meŋ domo, aniŋ feŋ koteŋolu teŋ, i ye a jiibee a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲiŋ ye a saabu to a substantial shortage, wo le ɲiŋ kodoolu mankindi niŋ i naata a jiibee sako Gambianolu la marché o as it continues, hani bii na marché o ɲiŋ, inflation o kodoo maŋ tara looriŋ dulaa kiliŋ to sako niŋ i naata a jiibee sako kodoo faliŋ-ɲaa le ka a fo meŋ na rate hike, wo lemu a la seloo ɲiŋ. A ko niŋ i ye a jiibee Gambia diŋ jamaa ye jalayiroo laa mansakundaa la kaŋ fo failing, i boyita meŋ na doroŋ to institute ka feŋ londi ka meŋ na sound economic policy, komeŋ na bankoo la kodoo a taamandiri ɲaa niŋ feeroolu meŋ ɲanta ka a tinna a be yiriwaa noo la ɲaameŋ, bankoo la mansakundaa boyita wo le to, i maŋ wo ke noo. Wo kamma la, aniŋ fanaŋ dinkiraa meŋ be ko i ka a fo meŋ na structural, niŋ i ye wo je doroŋ wo lemu na pooroolu ti ɲiŋ feŋolu ka naa daameŋ to la. Instead, i naŋ na pooroolu ɲiŋ to i ka taa Senegal, wo ye a tinna ko saayiŋ, bari dalasoo te domo la Senegal. Dalasoo ɲiŋ from Hamdallahi, it is just a mere paper. So ŋa continue hani bii ate moo fo nte la wo la jee. Bari komeŋ koleyaa kuwolu la karoo la at the Banjul port, komeŋ niŋ i naata Banjul la pooroo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ attendant high traffic, komeŋ saayiŋ teŋ, kuluŋolu mennu ka naa jee for importers, mennu ka feŋolu samba naŋ, moolu mennu ka feŋolu kumandi naŋ banta, importers, which so, i naata naa meŋ je doroŋ, high volumes, komeŋ meŋ a warata, a siyaata baake kuwolu la i ka a fo meŋ na marchandise o. Wo ye a tinna ko a bee buka naa noo Gambia, ka transit ke miŋ to la ka taa Senegal, Dakar pooroo ɲiŋ to, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti, ɲiŋ kodoo la seloo ɲiŋ aniŋ kodi koteŋolu teŋ. Speaking to the journalist, a be diyaamu kaŋ journalist le waatoo meŋ na ate governor Central Bank ɲiŋ, a ye meŋ fo ɲiŋ kacaa dulaa i ka a fo meŋ na MPC, wo lemu i ka kodoolu kuwo kacaa waatoo meŋ na i la ɲiŋ beŋo ɲiŋ meŋ i ka a ke kunuŋ, i ye wo le ke, governor Buwa Sedi a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko situation o be ɲaameŋ, kuwo be alihaaloo meŋ to, niŋ i naata CFA la karoo la franco ɲiŋ, ko niŋ i ye a jiibee bankoo kaŋ, a ko is a bit tricky, kuu le mu a maneeta baake kaatu ko, a ko it is not in our official foreign exchange market. Niŋ ko CFA maŋ tara foreign exchange official rate ɲiŋ kono, meŋ si a fo de teŋ ɲaameŋ, wo le ye a tinna itolu te a regulate noo la. Niŋ a tara ɲiŋ kodi koteŋolu lemu, yes, but CFA, no, it's not among, it's not in the system, a ye meŋ dande. A ko niŋ i ye a jiibee mennu be ko ɲiŋ France kaŋ foolaalu teŋ, wo bankoolu teŋ have the bulk of their reserve. Itolu la kodoo bee be maaboriŋ miŋ to le at the French Treasury, wo lemu France olu la bankoo ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ when, niŋ i naata fanaŋ European olu la kodoo la euro was created, kabiriŋ i ye a dadaa Central Bank of West African State, wo lemu na Africa tilijii bankoolu teŋ, made a pronouncement, i ye kankulaaroo ke ko that shipping, wo lemu to feŋolu mennu ɲanta ka bo naŋ banta la, komeŋ niŋ i naata CFA la karoo la from third countries, banku koteŋolu to, for conservation, komeŋ meŋ bi naa naŋ ka sabati naŋ na bankoo kaŋ, a ko would not be honored, i te buuɲaa dii la wo la as a result of that, the CFA, komeŋ CFA be ɲaameŋ, a ko is not quoted, a maŋ tara yitandiriŋ niŋ i naata Gambianolu la foreign exchange market o ɲiŋ kono. Bankoolu teŋ in the Gambia are not trading, wolu maŋ tara safaaroo ke kaŋ niŋ i naata CFA la karoo la, aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee Central Bank doesn't have CFA, Central Bank fanaŋ maŋ naa CFA soto i la bankoo ɲiŋ to, niŋ i ye a jiibee as a part of a waati saabu komeŋ ka a maabo jee puru falindiroo la karoo la, a maŋ tara i la sistemoo kono, Governor Buwa Saidy ye meŋ dante, ɲiŋ ne keta ŋataŋolu ti, n te a bee karaŋ noo la, saayiŋ ŋa taa, ŋa saŋo point ɲiŋ sifa. N lafita domandiŋ meŋ karaŋ na Point fanaŋ. Point, kibaari foloo meŋ finta Point, wo lemu Defense Counsel, meŋ be ko Lamin S. Kamara, meŋ be looriŋ ɲiŋ moolu mennu ye i tuumi coup d'État la teŋ. Ali Jawo ye meŋ safee ko a ye cross examine ke state witness wo la meŋ be ko mansakundaa la seedoo ɲiŋ. Ko ate counsel ɲiŋ meŋ be ko L.S. Kamara, talaata luŋo la, a ye cross examine ke, a ye ɲininkaaroo niŋ jaabiroo soto naŋ niŋ seedoo teema meŋ be ko Mahmoud Jobe meŋ ate le be testify kaŋ niŋ i naata jiibee foloo ɲiŋ coup d'État la kuwo to. Who last week, ɲiŋ lookuŋ tambilaa la meŋ naata naa seedeyaaroo ke ɲiŋ trial meŋ i be a ke kaŋ, i ye tuumiroo laa meŋ kaŋ ko coup d'État, i be wo le lafita wo le ke la nuŋ. A be meŋ be taama kaŋ saayiŋ teŋ na kiitii bumbaa to daameŋ be ko High Court. Ka continue, ɲiŋ tuumi moo teŋ, ɲiŋ meŋ mu, i si a fo tuumiri moolu, i be too fo kaŋ na, a maŋ jara ŋa muru bee kaŋ bari, i ye too fo fo ne fo bataata saayiŋ ŋa tambi wo to la komeŋ meŋ kafuta ɲoo ma i be ɲiŋ kuwo ke kaŋ. So ŋa continue ɲininkaaroo niŋ jaabiroo meŋ sotota L.S. Kamara niŋ witness o teema. Counsel Kamara ye a ɲininkaa ko ate witness o ɲiŋ whether it was correct fo ɲiŋ si tiliŋ noo ko that one Dawda Koma, meŋ too mu Dawda Koma, a fo ko ate waati wo waati muroo ka tara a bulu le, a ko fo wo si ke noo tooɲaa ti baŋ, which the witness affirm, witness ɲiŋ naata naa soŋ wo la, a la wo ɲininkaaroo meŋ a ke a la. Ka continue a ko a ye ko, did you write that in your statement? A ko fo a ye wo safee a la statement o kono, wo tumoo a be a la statement o safee la. The defense counsel further asked, a naata continue ka a ɲininkaa, aniŋ fanaŋ ka a fo a ye ko ite witness o, i ye ɲiŋ fo le baŋ, o i ye muŋ ne fo? A ko a ye haa, a ye meŋ dante. The witness said yes. A ko when asked to show where he stated, a ko a ye, kabiriŋ i ye a ɲininkaa, a ye ɲiŋ kumakaŋo yitandi daameŋ to, a la statement o ɲiŋ kono, sako i ye meŋ tender jee to, i ka a fo meŋ ko Exhibit 4. A ye a ɲininkaa wo la, a ye wo ke wo sentence o, kayitoo ɲiŋ bala, miŋ te wa faŋ. Witness o ye meŋ yitandi jee to, a ko, page 5, wo lemu leeri jamba luulunjaŋo ɲiŋ to, a la last kumakaŋolu meŋ be duuma, a ye ɲiŋ safee wolu to. He quoted from his statement, ɲiŋ naata naa jee karaŋ, in which he wrote, komeŋ i ye meŋ safee, a ko a ye ko, where I see Lance Corporal Sana Fadera, a ko a ye, I will fight, he said. Komeŋ ɲiŋ kumakaŋo meŋ a fo teŋ, a ko niŋ a ye ɲiŋ Fadera je daa wo daa, koomaa ye meŋ fo ko a niŋ a be kele la le, a ye meŋ dante ya. So, a ye jee karaŋ a fo a ye. Witness o ɲiŋ ye, Kamara ye meŋ fo a ye. Witness o naa tenteŋ fanaŋ, a ye komeŋ further read from his statement, ate witness kiliŋo la karaŋ ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, i ye a ɲininkaa meŋ na teŋ, a wo karaŋ a la dinkiraa ɲiŋ to. Bari a naata naa continue a la statement kiliŋo ɲiŋ to, a ko koomaa ɲiŋ, ɲiŋ kewo ɲiŋ, wo naata naa tenteŋ ka a fo a ye ko that anywhere, daa wo daa ate ye ɲiŋ kewo je Fadera meŋ mu ring leader ti, a be a soo la muroo la le, a ye meŋ dante, and waati wo waati muroo ka tara ate bulu le, a be a niŋ a ka tara yaayi la. So, wo kamma la niŋ a ye Fadera je daa wo daa, a be a soo la muroo la, koomaa ye meŋ fo ate ye. Ka continue, the defense further asked, a naata naa continue lawyer ɲiŋ ka ɲiŋ seedoo ɲininkaa, who claim, meŋ a be kalaamuroo ke kaŋ ko that have told the first accused, a ye ɲiŋ fo ate Fadera ye ne ko that, meŋ be ko, you cannot do that, wo lemu ate coup d'État ke noo la, a ye meŋ fo a ye, ate koomaa. A ko this idea is unpopular, ɲiŋ mu feŋ ne ti a maŋ daraja de, niŋ i ye a ke doroŋ i bi naa mantooroolu soto la. A ko ɲaa wo ɲaa, when asked, kabiriŋ i naata a ɲininkaa, whether he wrote that in his statement, i ye a ɲininkaa, lawyer ɲiŋ ye a ɲininkaa fo a ye wo safee a la statement o ɲiŋ kono ko, the witness ye meŋ fo wo to ko, ate hakiloo te bula noo la wo la, he wrote in his statement, komeŋ fo a ye wo safee a la statement o kono, a ko a hakiloo te wo muta noo la. A ko saayiŋ teŋ you wrote your statement, ite le la statement o safee karoo tili 29, December. Aniŋ i naata naa kiiti dulaa ɲaatiliŋo la karoo tili 21, February, ɲinaŋ saŋo kono, between, wo keta waati jumaa le ti, 29th December ka taa February, wo mu niŋ kumu kari fula saayiŋ teŋ, m be temboo meŋ to. A ko when is the information supposed to refer, a ko ɲiŋ bayiri a maŋ ke kuu meeri ti, saayiŋ muŋ ne be a tinna moolu bee te hakiloo bulandi la wo la, wo faŋ, i hakiloo maŋ bula noo ɲiŋ kuwolu la, defense ye a ɲininkaa meŋ na meŋ ko L.S. Kamara. Ka continue, a ye prosecutor ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko AM Yusuf, a balanta wo ɲininkaaroo le la, defense counsel ye meŋ ke seedoo ɲiŋ, saying that ka a fo ko that the opinion ɲiŋ mu kuu le ti, moolu la miiroo of the witness, witness la karoo la, wala miiroo teŋ, a ko mu kuu le ti meŋ a maŋ ke suuloo ti niŋ i naata meŋ si ke feŋ ti meŋ ɲininkaaroo ye a yitandi ɲaameŋ, komeŋ i ye ɲininkaaroo meŋ tiliŋ a la. Wo kamma la a ko, ate naata naa meŋ fo a ye ko, wo le ɲiŋ ti ko Risai, ɲiŋ ite ye a fo ko those he said it is irrelevant. Ate ye meŋ fo, fo ɲiŋ naata naa meŋ fo, wo le mu do fo ɲiŋ maŋ kummaayaa baŋ. Counsel Kamara naata naa ɲiŋ counter meŋ be ko, a ye meŋ fo a ye wo le ɲiŋ ti ko doo ɲiŋ ye, wo counsel doo ye meŋ be ko prosecutor ɲiŋ. Ko we are dealing with a witness, a ko a ye ko niŋ witness o niŋ wo le be ɲoo la santeŋ, who consistently ɲiŋ naata naa ke moo le ti a be flip flop la, a buka kuma kiliŋ fo, a buka, hani a ye kuwolu mennu ke, a buka hakiloo buka bula noo, n ɲinata le, n te remember noo la, a ko wo kamma la ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, even with the statement, hani a la statement doo faŋo meŋ be a ɲaatiliŋo la, wo faŋo a buka a loŋ a ye meŋ safee jee to. Counsel Lamin ye meŋ fo Yusuf ye. Ko a ye woto ɲiŋ mu moo le ti meŋ ɲanta ka a la kuwo jiibee ɲaa la. Questionoo ɲiŋ meŋ be ko, a ko ɲiŋ questionoo le, ɲininkaaroo le meŋ a kummaayaata Kamara ye meŋ fo a ye. Ka continue, a ko a ye ko that it is to test, ɲiŋ mu ka jiibee le mu, niŋ i naata jiibee ɲiŋ a la kuwolu faliŋ faliŋo meŋ soto, wo meŋ maŋ ke kiliŋo ti ka meŋ veracity of what the witness said, waati wo waati a ka meŋ fo a buka tara looriŋ kuma kiliŋ kaŋ. A naata naa kumandiroo ke judge ɲiŋ na meŋ be siiriŋ jee to, a ko a ye my lord, a ko we are testing, m be ɲiŋ jiibee kaŋ ne, jiibeeroo ke kaŋ kuwolu le la meŋ be ko accuracy, fo i be tembe la baŋ, aniŋ fanaŋ kuwolu la kiliŋ, i maŋ ke kiliŋo ti ka meŋ na veracity of credibility, fo ka kuwolu, fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte a be witness o be meŋ fo kaŋ, fo ŋa wolu jiibee, ŋa i tenteŋ, ŋa i jiibee, daameŋ to kuwolu taata, daameŋ to i maŋ taa, accuracy aniŋ veracity. A naata naa wo fo ɲiŋ judge ɲiŋ. A ko a ye my lord koteke, a ko a ye ite buuɲaa moo ɲaatonkoo teŋ, it is on record, a be safeeriŋ ne ko that he remembers, komeŋ ɲiŋ a hakiloo bulata kuwolu la le meŋ be ko tooɲaa, meŋ be ko, on the 21st February, February karoo tili 21 la, ko, bari ate a ko a maŋ naa, ɲiŋ hakiloo maŋ bula noo on the day, luŋo la he wrote the statement. Ko ate leetaroo, kayitoo meŋ safee, a safee waatoo meŋ na, a maŋ remember 21st February ɲiŋ. Ate ye meŋ fo, niŋ i ye a jiibee, wo le mu witness o ɲiŋ ti, Kamara ye meŋ fo judge ye. A ko wo kamma la le judge Mahoney ɲiŋ, a naata naa ɲiŋ na objection o komeŋ, ɲiŋ kee doo Yusuf state lawyer ɲiŋ, a ye wo la kumakaŋo bayi, komeŋ wo ko ɲiŋ be ɲininkaaroo meŋ na, a ɲanta ka a ɲininkaa le, so a te taa overrule le, meŋ be ko a la objection o ko ɲiŋ kana ɲiŋ witness o ɲininkaa meŋ na, so ɲiŋ ko a ɲanta continue la le, prosecutor ɲiŋ na karoo la niŋ kuŋ i ye wo bayi a bulu le. Ka continue ate counsel kiliŋo ɲiŋ, lawyer ɲiŋ a koteke a naata naa ko when the information is supposed to refresh, a ko a ye saayiŋ muŋ tuma le moo ɲanta ka ite hakiloo bulandi ɲiŋ kumakaŋo la in the witness mind. Komeŋ ate witness o ɲiŋ hakiloo ɲiŋ na karoo la, wo wasondomoo ɲiŋ kono ka hakiloo bulandi ɲiŋ kuwolu la between ka bo karoo tili 29 la December, ite faŋo la kumakaŋolu meŋ i ye safee statement o ɲiŋ, fo i ye a ke exhibit 40, wo niŋ February karoo tili 21 teema, ite ye ɲina wo la i ye meŋ safee wo to. A ko saayiŋ duŋ, fo witness o moo ɲanta ka hakiloo bulandi ɲiŋ kuwolu la baa, ko when he gave his evidence, kabiriŋ a la seedeyaa feŋolu dii meŋ be ko a bee tu before the court, kiitidulaa ɲiŋ to, koolaa le mu, he noted, a naata naa je ko he might not have, a si ke noo, ate kuwo doolu hakiloo te bula noo la a bee la ka meŋ na everything whilst he was writing the statement, tuma a be safeeroo ke kaŋ, ate maŋ kuwo bee hakiloo te bula noo la wo bee la. So, hani bii m be point le, ŋa taa koteke a jiibee, ŋa taa Kanifing Municipal Council, i ye beroo meŋ laa, meŋ be dendiŋ stadium o la, aniŋ paakoo meŋ ɲanta tara la stadium o dandaŋo la jee to. Ka continue hani bii kibaaroo ɲiŋ na point, i ko Mayor Bensouda a ye bere foloo laa meŋ be ko Kanifing Estate Football Parkoo ɲiŋ, meŋ a bi taa kaŋ ɲiŋ na dalasoo miliyoŋ 1,600,000. Suleiman Wan wo le ye ɲiŋ safee point ɲiŋ siifaa. I ko Talib Ahmed Bensouda, meŋ be ko ɲaatonkoo Kanifing Municipal Council, KMC, teneŋ luŋo ɲiŋ na i bere foloo la foundation stone, i ka a kumandi ɲaameŋ Kanifing Estate Football Parkoo ɲiŋ, meŋ bi taa kaŋ ɲiŋ na dalasoo miliyoŋ 1,600,000 dalasoo. Ɲiŋ ceremony ɲiŋ i ye a ke mintoo le, ate wo dinkiraa kiliŋo faŋo to football fieldo ɲiŋ to. Ka continue, i ko ɲiŋ dinkiraa puru ka jee loo meŋ be ko ɲiŋ football parkoo ɲiŋ is part of the ongoing 180 million. M bota kodoo le kono, kodoo meŋ taata dalasoo miliyoŋ 180, Kanifing environmental transformation, komeŋ Kanifing na dandaŋo la dinkiraa ɲiŋ to falindiroo meŋ ɲanta ka ke jee to, i ka meŋ kumandi KET, KETP. Ɲiŋ mu programoo le ti, ɲiŋ kodoo bota wo le kono. Ɲiŋ programoo ɲiŋ i la hamoo meŋ ti doroŋ puru ka naa feŋ sotondi ka bambandiroo ke kuwolu la, niŋ i naata kuu kutoolu la, i ka a fo meŋ na integrated meŋ be wolu kono, wo lemu waste management, wo lemu suntukuŋolu topatoo ɲaa la, ɲaama fayidilaalu kaŋ niŋ fanaŋ ka naa a je ko approach to drive environmental meŋ si naa ke dandaŋo la taamandiri ɲaa kuwolu ti, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu i ka a fo meŋ na social and economic transformation, na jamaa faŋo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ diŋ fankoo meŋ si falindiroo ke noo Kanifing na wo maafaŋo ɲiŋ na. Ɲiŋ programoolu bee be wo le kono. Ko football parkoo ɲiŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti, a naata naa ɲaadii le, wo lemu yiriwandiroo la karoo la, sako i ka a fo meŋ na jee faŋo to jee to saatewo ɲiŋ to Kanifing, i ka a fo meŋ na grassroots sport, wo lemu balabaɲooto feeyaa ɲiŋ na karoo la, such as football, feŋolu meŋ be ko football, volleyball, meŋ i ka ali ka a fayi jaloo kunna, doolu ye tara kara doo la, doolu ye tara kara doo la, i ka a fo meŋ na ko volleyball. Aniŋ fanaŋ basket, i ka meŋ taa i ka a fayi sinsindiŋo kono, santo wolu bee ɲanta ka soto jee to, aniŋ borilaalu fanaŋ na dinkiraalu wolu bee fanaŋ ɲanta ka soto dinkiraa ɲiŋ to jee to Kanifing na Estate Stadium ɲiŋ meŋ ka, parkoo meŋ ka a fo teŋ. Ɲiŋ niŋ i ye a jiibee feŋ jamaa le be a kono, meŋ be ko volleyball, pitch fanaŋ be tara jee le, aniŋ i ka a fo meŋ na pavilion, moolu ka sii daameŋ to, a koto jee to, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na basketball pitch fanaŋ be soto la jee le, wo ɲanta ka play daameŋ to, aniŋ i ka a fo meŋ na sporting facilities, wo lemu football, ɲiŋ feeyaa la, feeyaa kuu feŋolu teŋ jamaa le, dinkiraa jamaa le be soto la ɲiŋ parkoo ɲiŋ kono, parkoo mu parku baa le ti. Ko in his statement, a la diyaamoo ɲiŋ kono, Mayor Bensouda ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko Kanifing Estate, meŋ be siiriŋ jee to, deserving, komeŋ saayiŋ teŋ i fanaŋ ɲanta ka feŋ soto meŋ be beteyaa la, i ka a fo meŋ na such an important football park, komeŋ meŋ be ko ɲiŋ football dulaa ɲiŋ. Ka continue a ko i la ɲiŋ football fieldo ɲiŋ, ate, a ye meŋ dante wo le ɲiŋ ti has been in poor condition, a be ɲaameŋ nuŋ, alihaaloo meŋ na a maŋ beteyaa, muumee ke sanji jamaa koomanto, adding that, a naata naa meŋ lafi a la kumakaŋo kono ko parkoo ɲiŋ will help, ɲiŋ si naa maakooroo ke fo niŋ kewolu la, greatly in their sport aspiration, komeŋ meŋ ye hamoo soto niŋ i naata ɲiŋ balabaɲooto kuwolu la. Si maakoyi baake a ye meŋ dante. Ka continue, Mayor Bensouda ye meŋ fo wo le ko football facility ɲiŋ, dinkiraa ɲiŋ be ke la feŋ ne ti will contain, meŋ be tara la jee to, all the needed facility. Feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara ko sooloo lem, such as volleyball teŋ, pitch ɲiŋ, volleyball pitch dinkiraa ɲiŋ, aniŋ i ka a fo meŋ na ɲaamoo meŋ i ka a fo a ye Bahama grass, wo be tara la duuma jee to le, i ka a fo meŋ na fanaŋ goal post o, komeŋ moolu ka katoo damfo, football laa la ka duŋ daameŋ kono, i ka a fo a ye goal post, aniŋ kuu koteŋ jamaa jamaa meŋ be tara la jee to ɲiŋ dinkiraa meŋ a be a fo kaŋ teŋ. A ko kamma la a be kumandiroo ke la meŋ be siiriŋ wo maafaŋo ɲiŋ na Kanifing Estate ɲiŋ to, i ye kartoo fayi ate aniŋ United Democratic Party ye. Ko ka a je ko puru muŋ na doroŋ i be lafiriŋ meŋ na, i ka a fo meŋ na aspirant ward, komeŋ i la aspirant ward moo meŋ be lafiriŋ ka loo counciloryaa la niŋ i naata a jiibee ɲiŋ local government election olu meŋ ka naata, which he said meŋ a fo ko would enhance, meŋ si naa ka development o sotondi ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, municipality ɲiŋ to. Kewo meŋ be ko, wo musoo Nose Wuriba, ate wo moo le ti meŋ be ko Nomalanko director meŋ ke i la kuwolu safee, i ka a fo meŋ na admin for KMC administrator ɲiŋ. A ye meŋ dante, Mayor Bensouda is committed, so a be pareeriŋ ne soobeeyaa kono yiriwandiroo la karoo niŋ i naata balabaɲooto kuwolu la, niŋ i naata kuu koteŋolu la, meŋ kummaayaata wo sector la teŋ in the municipality, municipality ɲiŋ kono. Ka continue, ko construction of the park ɲiŋ dinkiraa ka jee loo, meŋ be ko i lafita meŋ na doroŋ, ka cikandiroo ke feŋ ne, i ka a fo meŋ na doroŋ jee to, wo maafaŋo ɲiŋ na, balabaɲooto feeyaa a si yiriwaa noo ɲaameŋ KMC. Aniŋ ate ye meŋ dante a la kumakaŋo kono. Matar Jobe fanaŋ, wo fanaŋ mu president le ti niŋ i naata Kanifing community ɲiŋ to for development yiriwaa la karoo la, i ka a fo meŋ na KDC, a fanaŋ ye jayiroo ke baake KMC la for the milestone achievement, komeŋ ɲiŋ mu kuwolu ne ti i ye meŋ soto teŋ, semboo warata baake, wo maŋ a faŋo ɲaŋ na seyi. N be meŋ fo kaŋ doroŋ, Mayor Bensouda will get all these visits in Kanifing Estate, komeŋ Mayor Bensouda, a be meŋ feŋ-wo-feŋ kanu, Ala deemaa to a be a bee soto noo la wo maŋ a faŋo ɲaŋ na le. Ka continue kumoolu kumfaa dulaa la on behalf of the community, itolu mennu be siiriŋ wo maafaŋo la, meŋ diyaamuta i tooyaa la Kanifing, a ko, I am saying that you, alitolu, to KMC for coming up with such initiative, komeŋ ɲiŋ Kanifing municipal ɲiŋ, komeŋ ko a be ɲinnu jayi la baake, community tooyaa la, ko ɲiŋ initiative ye kuwo meŋ samba naŋ jee to, meŋ be ko ka ɲiŋ paakoo loo, a ko wo mu feŋ ne ti meŋ i be i jayi la wo la baake. Speaking further, a naata tenteŋ a be diyaamu kaŋ ko, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko a ko sport facility, niŋ wo mu doroŋ feeyaa ka ke dinkiraa meŋ to, ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, a be wara la baake maakoyiroo la karoo la niŋ i naata fondinkewolu la in attaining puru ka feŋ soto meŋ be dendiŋ, itolu be hameriŋ ɲiŋ balabo ɲooto feeyaalu mennu i ɲanta ka feŋ soto jee to, ka meŋ attaining their sport aspiration, komeŋ i be lafiriŋ meŋ na. So ŋa a jiibee how many minutes we've left. So, ŋa a jiibee saayiŋ jumaa le tuta, point ɲiŋ si ba lafita ka meŋ na details wo karaŋ. So jaŋ, ŋa a jiibee, there are similar ones in Standard. Ŋa a jiibee Central Bank, ɲiŋ doo, wo mu n la kumakaŋ doolu ti. Wo le ɲiŋ ti ko Central Bank ye kumandiroo ke puru muŋ doroŋ n na kodi kayitoo a maraɲaa n buloo kono, n be a use la ɲaameŋ, n si a topatoo noo ɲaameŋ, a ye beteyaa, i ye kumandiroo ke banku diŋolu la, walla bayiri kodi kotoo ɲiŋ i lafita a bee withdraw la makitoo ɲiŋ to, i ɲina a la, saayiŋ kutamaa si naa. Wo kamma la kutamaa ɲiŋ, i be moolu yaamari kaŋ puru moolu si a topatoo noo ɲaameŋ. N kana a ke feŋ ti meŋ ka feeyaa la. Bari a ko fanaŋ, i ye a jiibee moo doolu wolu maŋ kodi kayitoo faŋo kummaayandi, i buloo ka tara sinandiŋ ne, i ka kodi kayitoo faŋo taa ka i buloo jaandi a la. Anyway, niŋ wo ka ke de, wo mu kuu le ti meŋ a semboo warata. So, ate Governor Buwa Saidu le ye kumakaŋ kiliŋo fanaŋ fo i la wo beŋ dulaa to. Maa la sebe wo lemu Pa Modou Cham ti, ate a ko, i ye a jiibee Central Bank santeŋ m be temoo meŋ to kunuŋ, a ye kumandiroo ke Gambia diŋolu la puru i si naa a je ko i ka a fo meŋ na properly handle, i si naa n na kodi kayitoo ɲiŋ maraɲaa la meŋ a be beteyaa la, a ye meŋ dante, aniŋ fanaŋ ka a je ko puru ka i maakoyi i si naa ɲiŋ kodi kotoolu meŋ be murumurun kaŋ i si i bondi noo ɲaameŋ. A be kalaŋ na ɲaa kote la puru kana naa tara circulate kaŋ n na marseewolu to, dinkiraalu to taariŋ. Wo kamma la a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na i la ɲiŋ beŋo meŋ i ka a fo MPC, wo lemu Monetary Policy Committee, itolu meŋ be siiriŋ ɲiŋ kuwo kunna, kari saba wo kari saba i ka a ke. Ɲiŋ press conference o ɲiŋ Governor Saidy a continueta ka a fo Gambia diŋolu ye ko i ɲanta ka maakoyiroo ke itolu la ɲiŋ dulaa la puru muŋ na doroŋ i be meŋ ɲiniŋ kaŋ i bulu doroŋ puru ɲiŋ kodi kotoo ɲiŋ si a bondi noo system o kono ɲaameŋ. Bari niŋ a be moolu bulu, ate baŋ noo la waati wo waati a be murumuru kaŋ moolu buloo kono. Woto moolu le fanaŋ ɲanta ka i maakoyi ɲiŋ bad currency note ɲiŋ, ɲiŋ kodi kayiti fuuriŋo meŋ maŋ beteyaa, kodoo meŋ maŋ kaati, i si i maakoyi a si bo noo marse o kono ɲaameŋ. Waatoo moo la m be kumandiroo ke kaŋ moolu la puru i si naa a je ko fanaŋ kodi kotoo meŋ i be a dadaa kaŋ teŋ saayiŋ, puru moolu si a taa ka a mara maraɲaa la meŋ a ye beteyaa, i si naa tankandiroo ke kuwo le kaŋ, moolu ka safeeroo ke kodoo bala, safeeroo duŋ maŋ ɲaŋ na ke la kodoo bala niŋ a maŋ ke masiŋo ye meŋ ke a bala, using the currency to dry hands, komeŋ m bota meŋ fo kaŋ, kana naa n na kodi kayitoo fanaŋ kana a taa i ka i ko i buloo, niŋ i buloo sinanta i ka i buloo jaandi kodoo la, i si a loŋ ko wolu maŋ kodoo faŋo nafaa loŋ meŋ ko. Ko niŋ i ye a jiibee wolu be ɲaameŋ alihaaloo la on the old notes, ɲiŋ kodi kotoo meŋ be n na bankoo kaŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, niŋ i ye a jiibee faŋo, niŋ i ko kuyaa baake le, niŋ i ye a jiibee ko that why, wo le ye a tinna ko, a ko Central Bank take it seriously, saayiŋ i ye ɲiŋ kuwo taa soobeyaa la, aniŋ fanaŋ ka naa ka press release bondi, kumakaŋo ka a bondi ɲiŋ kuwo ɲiŋ na puru ka moolu kalamutandi ko ɲiŋ kodi kotoolu teŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti saayiŋ i maŋ ɲaŋ na ka domo kote n na bankoo kaŋ, out of circulation, and we are now using the current note. Saayiŋ teŋ m be meŋ domo kaŋ bankoo kaŋ, wo le ɲiŋ kodi kotoo ɲiŋ teŋ m be temboo meŋ to a ye meŋ dante. On the process, taamandiriɲaa la, wo kuwolu bi taa la ɲaameŋ, niŋ i naata ɲiŋ kodoo i be a bondi la ɲaameŋ, kodoo maa ɲiŋ, old notes olu teŋ, a ye meŋ fo wo to, wo le ɲiŋ ti ko that as stated, komeŋ yitandiroo ke meŋ na in their press release o ɲiŋ kono, kumakaŋo meŋ i ye a bondi, to start ka i be ɲiŋ process o dati la kabiriŋ ɲiŋ karoo a tili 15, i ye meŋ dantee nuŋ, a ko i ye meŋ dantee ko a datita wo le la. Bankoo ɲiŋ had open, i ye dinkiraa yele le daameŋ, will be given, i be currency kutoolu dii la dinkiraalu la mennu be ko ɲiŋ commercial bankoolu la mennu lafita i si taa i la kodoo faliŋ jee to, a ye meŋ dantee kabiriŋ ɲiŋ karoo tili 15. Naata naa tenteŋ ko a ye kalamutandoo, a ko a ye ɲiŋ kalamuta ko that the process, ɲiŋ taamandiri ɲaa la, ɲiŋ be ke la feŋ ne ti a be dati la, koteke ate ye meŋ fo, a ko a be dati la February le kono, niŋ kumu a luŋo ɲiŋ faŋo tambita. A ko bari they were disappointed. Wo kuwo maŋ naa tobeŋ noo de, a naata naa meŋ fo koteke a wo acknowledge jee to ko meŋ ka ɲiŋ kodoo printi, a ɲanta bo la naŋ bankoo meŋ kaŋ, kodoo ɲiŋ meŋ be ko kodi kutoo, i maŋ naa futandi noo bankoo kaŋ wo waatoo ɲiŋ na, meŋ be ko February karoo tili 15, wo kamma la i ye disappointment baa le soto. Ka continue, bari a naata naa meŋ dantee, a ko niŋ i ye a jiibee koleyaa kuwolu la karoo la, a ye meŋ fo journalistolu la, ɲiŋ kodoo meŋ ɲanta ka bula kuluŋo la ka naa, or plane or any other thing, ɲiŋ koleyaa kuwolu le soto la jee. A ko bari saayiŋ de n be temboo meŋ to, ɲiŋ kodi kutoo ɲiŋ, niŋ i naata a jiibee expected, i be yililaariŋ ko a bi naa futa la bankoo kaŋ, n be ɲiŋ karoo meŋ koto le, March karoo meŋ, bari a maŋ luŋ fo. I bi naa ka supply o dii commercial bankoolu la, a yitandi ɲaameŋ, puru doroŋ ka naa ɲiŋ kodi kotoo si bo noo n na marketoo kono ɲaameŋ as soon as possible, komeŋ ka taba ke. Ka continue kumoolu kumfaa dulaa la, governor a naata naa ka moolu tusundi ka meŋ na ɲiŋ ordinary market, meŋ be siiriŋ marché o to, ɲiŋ marché nenŋolu niŋ dulaa kotoŋolu ti teŋ, meŋ maŋ ke bitika baalu ti. Waafirilaalu be jee to puru to talk to the bank, puru i si naa ka diyaamu bankoolu ye, puru i si falindiroo ke kodi kotoolu meŋ be i bulu. While the supermarket owners wolu fanaŋ, meŋ marata supermarket wolu fanaŋ si naa ka taa central bank faŋo to, wolu si i la kodoo faliŋ noo wo to le. A ye ɲiŋ dankeneyandi i ye, niŋ i naata a jiibee central bank has adequate stock. Niŋ ko n be temboo meŋ to, kodi kotoo be jee le, n be temboo meŋ to, a ye meŋ dantee, wo si soto noo jee to le. So, ali abaraka, n niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, ali Radio Spain bankoo kaŋ, sali saato ɲiŋ kono bii, meŋ taata ka ɲaŋ karoo tili 1 fee, meŋ be ko March, January, February, March, saayiŋ n be saŋo la kari sabanjaŋo ɲiŋ ne kono. So, m be a fo la le ko ali tolu lamoyi laa kendoolu meŋ be n jiibee kaŋ saayiŋ teŋ, n na website o ɲiŋ to, n na apps o ɲiŋ to, n na apps o ɲiŋ kono, there is a player daameŋ you can see us live and direct, n be temboo meŋ to komeŋ, even without going to any other platform, social media, meŋ be ko YouTube or any other. But niŋ i taata YouTube, i be n je la jee to, n be daameŋ teŋ live and direct. N na website o ɲiŋ to, player be wo to fanaŋ, the same thing. Apps o, radio la apps o ɲiŋ fanaŋ, you can see us live and direct. Feŋ ne mu comprises a lot of places daameŋ, meŋ ka n na ɲiŋ feŋolu bondi player teŋ. N faŋo la image, aniŋ fanaŋ niŋ ŋa feŋ wo feŋ bondi, komeŋ ka kibaaroo highlight ɲaameŋ, komeŋ ɲiŋ siifaa teŋ, saayiŋ teŋ meŋ naata screen o ɲiŋ to. So, m be a fo la le ko, ali abaraka.